Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, ini materi pertemuan pertama kita tentang kelistrikan, materi kelistrikan. Yang akan kita bahas pada semester ini yaitu tentang, nanti Bapak akan mengulas lagi tentang kelistrikan bodi, kemudian PJMFI, ini tentang kelistrikannya, kemudian motor listrik, dan terakhir tentang ABS. Nah, langsung saja Bapak akan membahas. Kita akan membaca wiring diagram. Bapak akan menjelaskan satu persatu. Yang pertama yaitu tentang warna kabel. Warna kabel yang pertama itu ada black dengan kode BL, kemudian yellow kodenya Y, blue BU, green G, red R, white W, BR brown O, orange, LB light blue, LG light green, P pink, GR gray atau abu-abu. Kemudian juga ada kabel itu yang dua warna. Untuk kabel dua warna, bagaimana cara membacanya? Contoh seperti ini. Misalkan di dalam rangkaian ini, contoh di motor starter itu ada kabel warna R strip W. Bagaimana cara membacanya? Yang pertama, R itu merah dan W adalah putih. Jadi kabel yang pertama dibaca adalah kabel warna merah kemudian putih. Dan cara membedakannya yaitu lihat warna kabel yang lebih dominan, itulah yang kita baca pertama kali. Ini untuk contoh. Kemudian kita lanjut ke switch. Ada switch starter. Starter switch itu ada dua kabel warna yellow, red, dan warna G, warna green. Jadi warnanya kuning, merah, dan warna hijau. Kemudian switch horn, switch klakson, warnanya LG dan BL, light green dan hitam. Itu untuk klakson. Kemudian switch sen, untuk sen kanan itu warnanya light blue. Kemudian sen kiri warnanya oranye. Itu. Ini motor repo karbu, repo lama. Dan gray ini untuk inputnya di switch. Kemudian dimmer atau switch dim. Untuk lampu tinggi itu berwarna blue atau biru. Kemudian lampu rendah berwarna putih. Inputnya BU strip W, biru garis putih. Dan untuk kunci kontak on warna merah dan BL atau hitam. Kemudian untuk warna kabel di komponen alternator. Nah, ini untuk di alternator. Warna kabelnya itu BU strip Y, biru strip kuning, putih, kuning, putih, kemudian kuning, kemudian hitam strip merah. Untuk pulser itu yang biru strip kuning. W untuk pengisian, yang kuning untuk pengapian. Dan motor starter warna kabelnya merah dan putih dan juga G hijau atau massa. Lampu rem dan lampu kota warna kabelnya GY, green yellow,
G, dan BR. Green yellow itu untuk lampu rem, BR untuk lampu kota, dan G adalah massa. Sementara untuk lampu sen kiri warnanya oranye dan G, oranye dan hijau. Oranye api atau strum dan G adalah massa. Untuk yang kanan LB dan green. Nah, kemudian untuk kabel di baterai itu warna R dan G, merah dan hijau. Merah adalah api dan G adalah massa. Kemudian untuk starter relay itu ada 4 kabel warna R, R strip BL, yellow strip R, dan juga R strip W. Merah, hitam, kemudian kuning merah, dan merah putih. Ini untuk starter relay atau relay starter. Kemudian untuk kiprok ada 4 kabel warna G, R, Y, dan W. G adalah massa, R adalah api dari spring, Y untuk pengapian, dan W untuk pengisian. Kemudian untuk ICM juga ada 5 kabel. BL strip W, black strip putih, hitam strip putih, hitam strip merah, biru strip kuning, hitam strip kuning, dan G adalah massa. Untuk warna kabel hitam strip kuning itu masuk ke coil. Kemudian biru strip kuning itu ke alternator atau ke pulsar. Kemudian BL strip R, hitam strip merah itu masuk ke alternator. Kemudian BL strip W itu ke kunci kontak. Jadi sedikit ulasan tentang rangkaian atau wiring diagram. Nanti untuk materi selanjutnya atau pertemuan selanjutnya, video pembelajaran selanjutnya, Bapak akan bahas tentang PJMFI, itu tentang kelistrikannya, mungkin rangkaian kelistrikan injektor, sensor-sensor letaknya di mana, dan lain sebagainya. Dan untuk tugasnya kalian buat gambar rangkaian lampu kepala motor yang tipe injeksi yang sudah kita praktekkan kemarin di motor Beat. Catatannya mungkin sudah ada, masih ada. Kalian buat rangkaian, buat gambar sebagus mungkin dalam kertas A3, diberi warna sesuai warna kabelnya. Panduan motor Honda, catatan kemarin mungkin masih ada. Dibuat sebagus mungkin, satu orang satu, dikumpulnya nanti ke wali kelas. Mungkin itu tugas atau materi pertemuan pertama kita. Lebih dan kurang nanti mohon maaf. Kalau misalkan ada pertanyaan boleh langsung WA Bapak atau wali kelas tanyakan. Sekian Bapak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.